Ma se met kuht kuh in kuht sang nuh sin church lasr in kuh in ahkfahsrye ip se ma elos enenuh in oraclah ke nuhtin program fototo kuht ac ahkfahsrye aun nuh sucu lasr. Pa ingacn pacl uh nga sang nuh sel Pastor Ingwen in aollah ip luhn church, paing kom Pastor Mortel, Pastor. Pacl uh, Pastor Amasot, pacl uh nuh sum. Kuloh ma luhlahp sin God. Kaksakihn ke moul lasr. Nuh kwewa se kuht puhlakihn, lain mahno insewowo kuht, tuhkweni lutlut kuh in alu lasr, kuloh kaksakihn sin God, kuh in every respect, at least, Sunday lasr. Met liki nga oruh alu toko lasr ke pacl se inge, use respect in church lasr kuh in tahfwelah nuh ke sahp, deaconess, deacon, ministers, one matter lah me, uniform lowos an, deaconess, lasr, lasr, Kuht sifilpac kahsrwelah yen kom, O God, God tuhmasr ke lutlut se inge. In sifilpac kahsrwelah luhpan kaksak ac kuloh lasr nuh sum ke kom suhkahskuhtyak ke lutlut se kuht puhlakihn kuh in mahno ac puhlakihn sie lwen na wowo ma kom ase nuh sesr ke pacl se inge. Tari ma luhlahp God, God tuhmasr. Inge kom pahngon kuht in ipac ke pacl se inge in kuh kuhlwacnsap lom kuh in kuhlwacnsap lom ke pacl se inge. Akihlen wacngihn lasr yohrohsr, ac kuht luhlahlfongi lah kom wi kuht in kuh in tuhkahkuh nuh luhpan tarilac lasr ke muhta luhk in pacl se inge in kuh in kuhlwacnsap lom, ac in kuh in karihngihn sucu lasr ke moul in mahno lasr in pacl se inge. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum, na kom ikacslah pac insiyacsr in kuh in tuhkweni luti, in kuh in pay respect, ac akihlen tuhlihk wiyuck, finne tuhlihk nahtuhl ke pacl se inge kuh sucu mwet kawuck. Kuloh ke kom wi kuht in kuh in ahkfahsrye orekma lasr ke luti se. Ma nuh kwewa ma kuht finsrak kac, kuht akihlen lah kom srackna wi kuht. Ac inge, kuht ngihsre Nguhn lom in kuh in wi kuht, kuht misac tuhkweni lasr ac alu lasr nuh sum ke lwen se inge. Kuht tari ma luhlahp, luhlahlfongi kom in ma nuh kwewa kuht oruh inge, ac fahsr nuh ke kuht ahksahfye. Pruhe in inen Wen, Jisus Kraist, Mwet Lahngo lasr. Amen. Kuloh ma luhlahp. Nga oraclah brief introduction se ke wik lasr se inge. Obviously, kuht nohfohnna etuh srihpen tuhkweni California. Ngan tuhkahkuh lah sacn ke lah sucu lal na yohk. Sramsram luo kuht tuhkuh tok inge, ac tuhkuh sramsram ke kunohl. Ngan ahkkahlwemye fototo se ma inge ke sucu lal sacna, Deaconess. Kul tuhmwacl Jim Peter el pahnglah tari na pwacye som ahktolu pac pa inge. Lwen in sislah, lwen in misac pa kowos etuh inge. Oasr tuhlihk ahkosr nahtuhl, Selian yac 40, Lava yac 29, tuhlihk David Aikau, tuhlihk se mukul mahsen se, yac 28, ac Elijah yac 23. Oasr grandkids tolu nahtuhl. Jim Peter, also known as JP, July 17, 2014, pa isuslac, el yac 4. Caleb, June 10, 2018, yac 3. Ac sahflah, Mayoni, isuslac March 23, 2020, el yac 106. Oasr tuhlihk mukul ahkosr wiyacl Deaconess Sampila, tuhlihk alkosr muhtwacn wiyacl. Jonas, Aisha Mas, Pastor Edith, Austin Talbot, Nena, Aisha Tekla, Joseph Skilling, Fred, el mutullac pac, Aisha Mahsen se, Stuart, also pahngpahng el Jacob, single, misac. Muhtwacn yuc ke sucu lal Sampila inge pa inge, mahtuh nuh ke srihk, Mila Theophil Sigrah, Sampila Jim Peter, Priscilla, srihk na misac, Kenye Timothy Toledo, Virginia Josiah Walker, Denise Elwell Taula, Sue, single, Priscilla Brinton Pale, Lele Poti Pale. Pa inge tuhlihk wiyacl, pahpah tuhmwacl, of course, inge ke kowos etuh, Benjamin Joshua Abraham, and former Elijah Nena Palik Sumaik. Pa inge ma nga ke fahk lah ke srihpen nga muh kowos etuh tari sucu se inge, sramsram inge kuht tuhkuh in ahkkonye, ahkloalye, elakihn. Oacna pacl se inge, tuhlihk muhtwacn luo inge, nga fahk tuhlihk muhtwacn luo, ninac luo, Sucu lowos sifacna ke srihpen elos akihlen fototo lalos, tiac pac muhkwena. Oasr mwet oasr wo ke misin mas suc pacna kuht liye akal, ac kuht sulaclah ke muhtuhn lom in kuht sramsram. Sramsram se met inge, kuht ac Ermina Alikun George. Na sramsram se inge, kuht ac ekuh in ma askol, ma kuht tari uh. This is an impersonal note. Ohiyac lasr, sie se tukullac. Today's reception, Manager Phineas Lip, se, sifil etuh ma wolacna luhn se luhn inoh. God fah wi lwen luhk yen wolacna. Fin tukun cones ingacn. Yeah. Okay. Yeah, everybody let's stay behind the cones. How close can we stand? How close can we stand? Like right over here. Don't pass the cone. Don't pass the cone. Yeah. Why are they gonna take her? She's gonna get buried. Big? Give him the money. Check out the body. Oasr ma ke sang nuh sin ninac se inge liye. One at a time. One at a time. Sakla, sakla, hurry up. Give it to them and you come back. Hurry up, hurry up. Hurry up, hurry up. Go give it to her. Hurry up, hurry up. Go give it to that lady. One more here. Hurry up, hurry up. Okay, let's go, go. Okay, sorry, look, look. Come back. Okay. I think that should do it. Baby just died already. I can't laugh. Don't worry like this. Go.